Reparaciones. ¿Qué puedo hacer cuando mi propietario no los hace? Es verdad que mi dueño o arrendador debe mantener mi casa en condiciones seguras y decentes. Sí, la ley de Luisiana se requiere que el propietario mantiene su hogar y hace las reparaciones necesarias. Además, las leyes de su ciudad o parroquia pueden requerir que los apartamentos cumplan normas de viviendas mínimas. Sin embargo, a menudo es difícil conseguir reparaciones de su dueño o arrendador. ¿Qué puedo hacer si mi casa necesita reparaciones? Pide reparaciones de su dueño o arrendador. Usted debe seguir con una solicitud por escrito. Si el arrendador no hace las reparaciones, usted tiene varios remedios legales que son posibles. Si los problemas son serios, puede presentar su queja al Ministerio de Calidad de Viviendas o al Ministerio de la Salud de su parroquia o archiva en la corte una demanda de daños y perjuicios contra su arrendador. Según la ley de Luisiana, generalmente no puede retener su alquiler o archivar una demanda para compeler reparaciones. Si usted es un inquilino de mes a mes, considere la posibilidad de mudar a otro apartamento. Si tiene un contrato de arrendamiento, un arrendador que no hace reparaciones puede darle el derecho de cancelar su contrato de arrendamiento. Usted debe hablar con un abogado para determinar si tiene un caso de cancelación del contrato de arrendamiento. Si usted vive en viviendas subsidiadas, la agencia local o federal que supervisa su apartamento puede tener el poder de mandar reparaciones necesarias. El Departamento de Vivienda y Desarrollo Urbano de los Estados Unidos, HUD, tiene una línea de denuncia para informar de propietarios malos subvencionados, lo que no proveen viviendas seguras y sanitarias incluidos. HUD puede castigar a los arrendadores malos y expulsar a esos arrendadores de programas de viviendas subsidiadas del gobierno federal. Puedo simplemente negar a pagar mi renta si mi arrendador no arreglar las cosas. No. Usted corre un riesgo de desalojo y usted será cargado por el alquiler mientras que vive allí. Algunos inquilinos subvencionados pueden tener derecho a retener la renta si los defectos del apartamento amenazan la seguridad y la salud. Sin embargo, siempre debe hablar con un abogado antes de decidir de retener la renta. Puedo reparar el problema yo mismo. Si tiene un contrato de arrendamiento, lea el contrato para ver lo que dice sobre reparaciones y quién tiene que hacerlas. A veces, si una reparación es menor, puede reparar y deducir. Esto significa que puede reparar el problema y deducir el costo razonable de la renta del próximo mes. Aquí están las reglas.
El problema debe ser el tipo de reparación que el arrendador debe hacer según la ley, como las cosas que pasan de un uso normal de la propiedad. La reparación no puede ser para algo que usted, su familia o sus invitados hicieron a la propiedad. En general, el arrendador debe arreglar las cosas importantes fuera de daño a la área bajo de las paredes interiores, pisos, ventanas, puertas y cerraduras. Si usted es un inquilino de mes a mes, el costo de la reparación que usted hace debe ser menos de su renta mensual. Si tiene un contrato de arrendamiento más prolongado, es posible que usted pueda hacer reparaciones que cuestan menos que las rentas futuras debidas. Pida el arrendador por escrito para hacer las reparaciones. Conserve una copia de la carta y prueba de cómo envió su carta para sus registros. Vaya al sitio Law Help de Luisiana para una muestra carta para solicitar reparaciones. Si el arrendador no hace las reparaciones, escriba otra vez con cálculos de cuánto costaría hacer las reparaciones. Envíe la carta por correo regular y correo certificado y conserve una copia de la carta y cómo envió su carta para sus registros. En la carta, pida al arrendador hacer reparaciones dentro de 14 días o más pronto si es una emergencia. Diga, si el arrendador no hace las reparaciones, usted reparará los problemas y deducirá el costo de su renta. Vaya al sitio Law Help de Luisiana para una muestra carta que informa al arrendador que usted va a utilizar la ley de reparación y deducción si el propietario no hace las reparaciones. Recuerde, si su arrendador ofrece de hacer la reparación, usted debe dejarlo entrar en su casa para hacer las reparaciones. Si el arrendador se niega a hacer las reparaciones, recuerde que usted debe hacer un buen trabajo de las reparaciones si decide pagar para hacer reparaciones. Tendrá que demostrar que las reparaciones fueron necesarias y tendrá que demostrar que el costo de las reparaciones fue razonable. Advertencia. Realmente debe hacer las reparaciones. Cuando las reparaciones son completas, envíe a su arrendador una copia de la cuenta. Advertencia. Si usted es un inquilino de mes a mes, el arrendador puede responder a sus reparaciones por darle un aviso de desalojo el mes próximo. Vaya al sitio Law Help de Luisiana para una muestra carta para enviar con la cuenta para hacer las reparaciones. Conserve una copia de su carta, prueba de cómo usted lo envió por correo y la cuenta original de reparación para sus registros. Gracias por escuchar.